Шу тахана зовкх хьоьгуш ду, амма шу кхана кешнийн охӀланах хир ду. ХӀай хьайн могушаллех Ӏехавелларг, цомгуш лаьттина а воцуш велларг ца гина хьуна? ХӀай хьайн шорта хан ю аьлла Ӏехавелла Ӏаш верг, цхьа а бахьана доцуш дӀакхелхинарг ца гина хьуна? ВаллахӀи, хьо а волуш керста чохь буьйса йоккхур ма ю ахь. Хьайн бесне лаьттах дӀахьокхур ма ю ахь. НӀаьнеш хьайн жижиг а, даьӀахк а юуш ловр ма ду ахь. Хьайн Ӏамалийн закъалт хилла лаьттар ма ву хьо. Хьайна хьалха дӀабаханчийн ойла е ахь. Вай сан Дела вара, дохко вер ма ву хьо. Вай сан Дела вара, дохко вер ма ву хьо, айхьа ламазаш эрна дайарна. Сан Дела вара, дохко вер ма ву хьо, айхьа ламазаш эрна дайарна. Дохко вер ву хьо, айхьа хенаш эрна яйарна. Амма хьо дохко вийларо пайда бийр бац хьуна. Дала боху: «Оха дахар ца деллера шуна дехха, хьехаме хуьлург хьехаме а хила. Кхерамча а веара шуьга, хӀинца Ӏовша шайна Ӏазап, зуламхошна гӀоьнча ма вац». Оха дахар ца деллера шуна дехха, хьехаме хуьлург хьехаме а хила. Кхерамча а веара шуьга, хӀинца Ӏовша шайна Ӏазап, зуламхошна гӀоьнча ма вац. Ца хилча йиш йоцучу нах кхача кечбе хьайна. Баккъалла а и валар лайшна кечйина хан ю хьуна. Хьайн къинойх тоба делахь хьо дийна воллушехь, хьо охьавижале хьалха хьо сема хилалахь. Дохко вер ву хьо. Дохко вер ву хьо, кхача а боцуш новкъа валахь. Бала хир бу хьуна, хьайга кхойкхучо кхайкхича. Хьо реза хир варий, цхьана къоман накъост хьо хила, цаьргахь шайн кхача а болуш, хьоьгахь хӀумма а йоцуш? Зайдун Нумайри вара олуш, ша маца лийр ву хууш шена хан елхьарий, хьере хир вара ша, бехха гӀайгӀа а, бала а лаьтташ, и хан тӀекхаччалц. Амма маца лийр ву хууш ца хилча, хьал муха хила деза сан? Амма маца лийр ву хаьаш ца хилча, хьал муха хила деза сан? Ӏуьйранна лийр ву те я суьйранна лийр ву те? ХӀара къамелан чаккхенехь боху ас, хьо дог долуш валахь. Хьайн хьолан реза вуй хьо? Я валарна кийча вуй хьо хьайга тахана и дагӀахь? Кечам бина вуй хьо? ХӀай юха ца волуш, гӀопал хилларг! Кхана хьоьга кхойкхур ву хьуна. Ибн Ӏаббаса дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна шинне а, пайхамаро элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана стагана хьехам бечу хенахь: «Пхи хӀуманца кечло хьо, пхи хӀума тӀекхачале хьалха. Пхи хӀуманца кечло хьо, пхи хӀума тӀекхачале хьалха. Хьайн жималлица кечло хьо, хьо къанвалале хьалха. Хьайн могушаллица кечло хьо, цомгуш хилале хьалха. Хьайн хьолаца кечло хьо, къевалале хьалха. Хьайн мукъаллица кечло хьо, хьо машгӀул хилале хьалха. Хьайн дахарца кечло хьо, валале хьалха. Цхьа хӀума дан таллучу хенан чохь ву хьуна хьо. Цхьа хӀума дан таллучу хенан чохь ву хьуна хьо. Буха диснарг тоде ахь хьайн. ДӀадаханчунна а, буха диснчунна а гечдийр ду хьуна. Ахь и ца дахь, лоцур ву хьо дӀадаханчунца а, буха диснчунца а. Маца хуур бу вайн дахаран мах? Вайна валар гинчу хенахь. Вайна валар гинчу хенахь хуур бу-кх вайн дахаран мах. Вай мохь беттар бу оцу хенахь. Амма жоп лур ма дац вайна. АллахӀах кхера, АллахӀан лайш. АллахӀах кхера, АллахӀан лайш. Хьалха дӀабаханчеран терго е шайн заманаш дӀаяхана болу. ЦӀеххьана хьайга кхел яларх ларло. Я АллахӀ, даларан гергахь тхан гӀо де ахь. Кошахь а, цуьнан боданашкахь а гӀо де ахь. Къематдийнахь а, цуьнан баланашкахь а гӀо де ахь. Тхан уггар гӀоле де, хьайна дуьхьал кхета де де ахь. Я АллахӀ, тхайн синошна зулам дина-кх оха. Хьо къинтӀера а ваьлла, ахь геч ца дахь, дакъаза девллачех хир ду-кх тхо. أستغفر الله العظيم.